KAAC along kedamtang apor pen langdam pulote ASDC pen danglok Congress rat chari asong atum sitame ningkan 15 an KAAC along chari pontanglo. Bonta ke-ongdung Lumbajong constituency arlo kachingthur ke-ongdung arong arup along dolong kave pen danglok tovar, me, lang kave sitame dopik anpinlang. Lasonsi Lumbajong constituency angkang Diphu Manja kacheleng atovar Kheroni AGCL petrol pump adung along kedo Bonglong Timung arong arat atum kacheleng atovarpi along langroi kelipet ajok kedamtang ningkan 56 ningkreng barla ahut sitame langroi hatpet pen loksi aningkan ningkan pathon pon nangbomlo. Bangso aroi along dolong kave ajok barla apor ahut lo kecharli klimsomar atum toklang ahin kecharlidunji aphan langroi kehat pen ajok apran kedam nang an sitame do. Bonta kedamtang KAAC kachari jasemet ASDC pen Congress kachari bom ahut sitame kelangpon avedet ajok rat kachelengji aphan dolong ihum anta kimpi pon thekthedetlo. Kacheleng kesung ke la lang kethe aningkanvang lang kethe ta monit inut ateng lo kepon. Anke laso alangroi ke alangroi si bihek jong ta lang kethe longte hu pu pu parai penang an le ro kati. Anke laso alang kepar ta school abotor ahut pu mati. La pe ri ta ari ihong pen chot pon chotpo. Lasi parji. Oh. Sitame non abang ke lapu kalidetlo, sar atum abang nangmatha pen. Anke nelitum ta la sar atum along cherapdunlo pu pen. Bang loge lok non mat dolong nangpiphitlo. Alam kaningje chot ilo sop ta theklong phronglo ke lake. Alam kaningje chot kali, bang sar bang nangpipo pulo nangchechaklo, bang nangpi ta nangpidetlo. Tame bang adhek jirpo jirpi koson lo tema adhek nangchechini amonit atum bang nangpudun. Ethe thini vet alam ningjedun chot ke longle ko bang nangbai pon chot ta kali. Alam bang nangbai kali. Theklong tang. Theklong, practical si theklong tang ke. Bang alam nangthan chot nangbai chot kali, bang pura akam si nangpaklang pitang. Non het jongsi kachohangdun pen bang non ma nangpiphit. Bonta non het jong Assam Assembly kilik kepachetang apor ahut vote kerek amei Bonglong Timung arong along sitame BJP rat chari asong atum pen vote kerek amei paman ponlo. Bangso amei ahut Bonglong Timung arong arat atum ahin pen rat kacheleng kesung pen kejokji aphan dolong ihum nangpitha pura Agriculture Board Chairman Mohon Singh Tisso aphan choningridunlo. Laso ateng pen Chairman Mohon Singh Tisso ahin pen rat kachiningri alamthe KAAC CEM Tuliram Ronghang along an kepale ateng pen CEM Ronghang sitame chedondunsi ningkan 56 pen dolong kave akesung kepajok ponji aphan RCC adolong kimrang piponlo. Kekimbom along sai amo kepatang daprangji aphan lapen kemesen adolong kekim kerang ponji aphan pura kedamtang Aru 26 arni Agriculture Board Chairman Mohon Singh Tisso adim along an pale damsi lang chari damlo. Bangso ahut rat atum pen kepachini pon ateng ke nelitum ningkan 50 sose pen sitame bangso aroi along dolong kave pen ajok kacheleng sungpik khangjanglo. Dolong kelongji aphan mesen atovar kelongji aphan pura KAAC along ASDC kachari ahut sitame cherapdunlo. Lapen Congress ahut sitame cherap chetodunlo. Bonta adolong abangke longledetlo. Bonta kedamtang MLA kilik aphrang jong ahut Agriculture Board Chairman Mohon Singh Tisso along lamthe isivet pen kachiningri chot sitame pini arni abangke nelitum aphan kethedung adolong nangkim pipon tanglo. Lasi lapuson akerap apot abangke Agriculture Board Chairman Mohon Singh Tisso lapen KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan sitame Bonglong Timung arong arat atum pen kachoro pajirpon. Lasi akhai sar, CEM sar aphan sitame choropiklo lapen atum thu la akhai Mohon Tisso sar aphan sitame ning angklong pen choropiklo, non la tovar tangte atum, tangte an tame bang nangpatang pilaplo, tangte adim an tame bang penang klemthupo. Nangtum arong ke barim do ma? Barim piklo dak ke. Ta Lumbajong si barim. Ave lang bon. Nelitum ta ave lang pen akesung kipulo. Non nelitum ave ahut anta thekdun longlo. Dak ke te longle kedo ta kali, pule pen pa di parpo, ba athek le vek, thekdun lang vek to he. La vek thekthe la penang an ahut atum abangke osomar atum lang nangchinglupo. Laso ta osomar atum aphan ta langpon padet padat ta dolo. News report, KTV News.